Gak ada drama ngorok tiap malam karena madu Flyby. Tidur ngorok itu nggak boleh dibiarin, tapi diminumin madu Flyby aja. Seperti yang dilakukan kakak ini, dulu beliau punya keluhan kalau tidur ngorok. Untuk menemukan madu Flyby dan minum secara teratur, sekarang tidur udah nggak pernah ngorok lagi. Ini karena Flyby terbuat dari madu murni alami yang dipadukan dengan ekstrak biji saga, ekstrak daun cakar ayam, ekstrak daun pegagan, dan juga ekstrak buah mengkudu. Bahan herbal alami inilah yang bisa membantu meredakan ngorok yang mengganggu. Tidur jadi lebih nyenyak dan berkualitas. Apalagi Flyby sudah ada izin BPOM-nya, jadi membuat beliau semakin yakin dengan Flyby. Yuk ikutan order Flyby juga!